Zzreɣ kkateɣ s aẓar ucebbew, ini-as ul-iw is lebda, ma tira ur ittwexxir. Ttazzaleɣ kkateɣ s aẓar ucebbew, ini-as ul-iw is lebda, ma tira ur ittwexxir. S aɛrur-iw zaɣeɣ, ma gar tizemrin, am win zizzel ma iḥerrek lbas n tififin, lbas n tififin, lbas n tififin. S adrar gar idurar, anda akken ur ttawḍen, ula d imsebriden muḥal ur t-yeɛfis uḍan. D ṣṣeḥ d asemmiḍ, d ṣṣeḥ d asemmiḍ, ur ikcem-it Rebbi, mi din ulac-it, mi din ulac-it, mi din ulac-it. Axxam nniɣ-ak-iban ɣef tiɣilt ufella, ddaw-as leḥḥun waman swayen taferka, tilas ujeǧǧig ṣṣrab n yilel, s inzer yettili am bu usebsi, am bu usebsi, am bu usebsi. Am tafeḍ baba nnar yettraǧu, yemma di lḥara ma teqdec tcennu. Ɣur-k ini-as ma ṭṭir dagi lxir yella, meɛna ɣur-i ttif xir taḥbult di tewwa yemma, taḥbult tewwa yemma, taḥbult tewwa yemma. Ass-agi aql-aɣ nemlal dagi di Ssaḥel. Di Ssaḥel. Ssaḥel. Donc nefreḥ yes aṭas, aṭas. Tafaska-agi yellan dagi, Raconte-Arts. Ad iḥrez Rebbi s kra n win yettekkan deg-s, s kra n win d-ifkan afud. Ziɣ mazal tiqbaylit, ziɣ mazal tiqbayliyin, ziɣ mazal leqbayel-nneɣ, ziɣ mazal tamaziɣt. Tecfiḍ ass-nni tenniḍ-d ilaq ma ad nemlil ad d-tawiḍ cwiṭ umaynut, wwiɣ-ak-d yiwen umaynut n tmeddit-agi. Amaynut n tmeddit-agi, ɣef tagi, ɣef tagi, asekkil-agi umi qqaren aẓay. Enfin, qqaren-ak zad, zad s trumit, s teqbaylit ad d-nini wagi d aẓay. Alors, asefru-agi qqareɣ-as aẓay. Aẓay daɣen itsemma aẓay. Ur ttfeqfiq ara, ur ttafeg ara, aẓay. Macahu ɣef yisekkilen, ṭellem cahu f tunṭiqin. Ini-d ga a bu yeldiyen, ini-d ka s tcenfirin, ini-d ja send ad k-jejqen, aẓay, ẓer wid ak-d-izzin, aẓel iḍarren s aẓiẓen, wa d aẓay neɣ d tibḥirin. A taqbaylit m wakal, taqbaylit m igenni, jejqed ziɣ s wawal i d-yeggran ḥala ɣur-i, ɣas yeɛreq deg usegzawal, neɣ ma slant medden irkelli, wusma ad yernu ad yessawal, wusma ad yishil i tɣuri. Tettunefk-iyi-d tsarut, yuzen-itt-id bab n wufrik, mazal ur ḥṣiɣ tawwurt, am akka tudert n ẓẓmik, tikwal d ugur i d tuggurt, tikwal aẓay s usekkil-ik, ad d-yas wass-im a tamurt, s tewreɣ ad yecbeḥ am zik.